No puoi farlo si con BOG No AIR metto l'arma magica cristallizzata non la resina No percibito No percibite ma perchè non so perchè ho bevuto riflesso incondizionato oh cazzo e non so non so non so Oh no Ah, questo è il giuro che mi è preso bevi da un'altra scatola te lo giuro che lo prendo una mia con un gran armadio e un muro suscuro e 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 pensavo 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 avesse fatto la fiammata in alto ok ok solo volato e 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